Badan Kependudukan wan Keluarga Berencana Nasional Provinsi Kalimantan Selatan peduli pada warga nang terdampak virus corona. Kepedulian ini diwujudkan dengan membagikan paket sembilan bahan pokok di enam titik di lima kecamatan di Banjarmasin. Badan Kependudukan wan Keluarga Berencana Nasional Provinsi Kalimantan Selatan peduli pada warga nang terdampak virus corona. Kepedulian ini diwujudkan dengan membagikan paket sembilan bahan pokok di enam titik di lima kecamatan di Banjarmasin. Bahkan pembagian sembako dipimpin langsung Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan Insinyur Muhammad Ramlan beserta jajaran dengan dikawal pihak kepolisian sejak baisukan Kamis 16 April 2020 hingga menjelang tengah hari. Pembagian sebanyak 200 sembako tersebut mendapat perhatian dari bubuhan tukang becak, ojek, pemulung, wan lainnya. Eh, Bu, Bu. Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan, Insinyur Muhammad Ramlan, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, pembagian sembako ini adalah bentuk kepedulian BKKBN Kalimantan Selatan pada bubuhan pekerja nang terdampak pendapatannya wan bergantung pada aktivitas sehari-hari lantaran wabah virus corona, nang kaya tukang becak, ojek, wan lainnya. Pemerintah pun, ujar Muhammad Ramlan, menyarankan warga agar tetap berada di rumah. Akibatnya penghasilan sehari-hari untuk mencukupi kebutuhan rumah tangga sangatlah terasa. Muhammad Ramlan menyatakan ratusan sembako tersebut dibagi di kawasan Jalan Belitung, Veteran, Kuripan, hingga di seputaran Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Banjarmasin Tengah. Wayah membagikan sembako tersebut, ujar Muhammad Ramlan, BKKBN bekerja sama dengan Ikatan Bidan Indonesia Kalimantan Selatan jua membagi-bagikan alat kontrasepsi KB gratis. Tujuannya, di tengah pandemi virus corona ini, warga pun kada putus dalam ber-KB. Nah, target tadi itu sasaran kami utamanya para tukang becak, kemudian lagi tukang ojek, kemudian masyarakat miskin lah utamanya yang terpapar akibat dampak corona ini. Kalau bisa digambarkan apa waktu pian bagi tadi, Pak, kayak apa, Pak, situasinya, Luar biasa animo masyarakat. Sampai sarung, tangan saya kan pakai sarung tadi itu, pakai pengaman. Sampai robek tadi itu tangan saya. Akibat masyarakat antusias sekali, kasihan sekali masyarakat kecil. Nah, ini yang kita harus peduli berbagi, walaupun nilainya tidak begitu besar, tapi tanda kepedulian kita yang kita harapkan lah. Sementara itu, Baihaki, salah seorang tukang beca, merasa sangat terbantu dengan adanya pembagian sembako ini. Baihaki pun mengakui akibat dari wabah virus corona ini kada hanya berdampak pada warga di kalangan bawah, namun jua hampir di seberataan kalangan. Tentu saja meringankan beban masyarakat lah kan. Soalnya semua lapisan ini kan imbasnya tuh pada masalah makan. Kebutuhan pokok, Pak, ya. Kebutuhan pokok itu yang kan karena orang susah cari duit, berarti susah juga untuk membeli bahan-bahan yang untuk di Memenuhi kebutuhan pokoknya ya. Iya, itu. Bahkan ini kan bukan hanya yang masyarakat bawah, yang masyarakat yang lebih di atas pun juga Terimbas, Pak, ya. Kena. Jadi semua kena, itu seperti main domino itu kan. Satu bermasalah berarti yang lainnya juga ikut kena rantainya itu semua. Baihaki berharap ada lagi warga maupun instansi nang peduli pada warga di tengah sulitnya mencari duit di tengah wabah virus corona ini.